Sì. Al momento del 22-8 per la Trento in battuta del capitano Lorenzo Profumo. Su battuta, si ferma in rete, 9-22. Caterona al servizio, Cristian Lucelli. Tutta la situazione in quarta paletta, 9-9. Alessandro Mattiato. se toca.